Contaré pues cuanto ha hecho él por mi, hallándome perdido, indigno pecador, rescató. Ok, un felis atardi. Ok, un felis atardi pa un i tur. Un bia mas nos ta bek den bo programa Transformá pa sigui ku un segundo episodio. Un episodio kaminda nos ta bai sigui elaborá, manera nos ta mira riba pantaya, e plannan di Dios pa e iglesia. Ke men awe nos ta bai sigui elaborá riba e parti aki ku bia pasá nos a kuminsá papiando di e grupo chikitunan ku ta un parti sumamente importante kaminda Dios eigenlijk su mensahe, su evangelio mester wòrdu plamá. Anto un dje formanan, un dje métodonan ku Dios a usa for di su tempu, Hesus a utilisá tabata e parti di gruponan chikí. Nos ta kòrda kon Hesus a yama 12 disipel i asina nan por a 12 apòstel i asina tambe nan a sigui prediká, despues nan a forma iglesianan. Dus e parti ei nos ta bai kontinuá awe riba dje huntu ku nos ruman Irving. Irving, bon tardi, kon ta ei? Bon tardi, bon tardi mi ruman Steven. Dios bendishoná bo grandemente. Un felis tardi na tur ku ta sintonisando nos n'e momentonan aki. Ku Dios por bendishoná nos grandemente tambe, e personanan aki tambe. I ya, nos ta bai awe den e di dos parti di e plan di Dios pa iglesia, kual nos lo bai elaborá riba e sèlnan. Nos lo tin, manera mi ruman Steve a bisa, vários tópiko, pasobra nos lo bai konsentrá spesífikamente riba esaki, pasobra nos ta bibando den e último dianan, anto esaki ta e método ku Dios a buta pa por hiba e evangelio di un forma mas rápido. Ok, tremendo. Ya komo a introdusí nos ruman Irving, promé ku nos bai den e tema, mi ta kere ta bon nos ruman si bo por kompañá nos den un palabra di orashon. Sigur. Ok, laga nos resa. Tata Santu, Tata di amor, awe tardi nos ta bin den bo presensia pa gradisí bo i yama bo danki pa tur kos. Danki, Señor, na promé lugá pa e milager ku bo ta hasi pa nos tur dia, ku bo ta lanta nos san i salbu for di nos kama, pa asina ku nos por mira un lus di dia, Señor. Eterno Dios, awor aki ku nos ta bai den e tema importante aki, mi ta pidi bo pa bo ta ku nos, ku bo Spiritu Santu por guia mi ruman Steven, guia mi persona, i ku bo Spiritu Santu por toka kurason di kada un ku ta skucha, pa asina aki nan tambe por aktivá riba e plan ku abo tin pa bo iglesia. O Dios, yuda nos, duna nos forsa i duna nos sabiduria, pa asina ki tur loke ku nos papia, tur loke ku nos trese awe tardi por bin direktamente for di bo trono selestial i nada for di nos mes palabra. Danki pa tur kos, nos ta roga bo i nos ta pidi bo den nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amen. Ok, danki nos ruman Irving. Ok, dus awe pa nos habri e tema, nos sabi ku e tema ta titulá e di dos episodio, e plannan di Dios pa e iglesia. Ok, laga nos resa Mateo 28. Nos ta bai awaki den Mateo 28, versíkulo 18. Nos ta bisa, Ok, um, e ta bisa asina aki, 18 te ku 20, i Hesus a hala serka i a papia ku nan, bisando, Tur outoridat a wòrdu duná na mi den shelu i riba tera. P'esei, bai i hasi tur nashon disipel di mi, i batisá nan den nòmber di e Tata, di e Yu i di e Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso, i mira, mi ta ku boso semper te na fin di mundu. Amèn. Ok, dus akinan nos ta mira, televidente tambe, ku esun ku a hasi e yamada, esun ku a hala serka, esun ku a duna e mandato, versíkulo 18 ta bisa nos, no ta Pedro, No ta Juan, no ta Santiago, sino Hesus mes a duna e mandato aki. Enton p'esei awe, ora ku nos hasi esaki, nos ta bezig ta obedeciendo Cristo Jesus su mandato. De berdad, dus, Jesus a haña e mandato. El a bin kuné, el a hasi boluntad di su Tata, anto e ora ei ora el a e ta ora el a bai finalmente o bayendo bek, e ta bisando, ok, esaki ta e mandato, sigui i kontinuá riba esaki. Awor mi sa si nos ruman Urvi tambe tin un parti di agregá. Sí, danki mi ruman Steven. E loke ku mi tin tambe ta bai klòp nèt riba loke ku bo a kohe den Mateo 28. Mi ke pa nos ban den Dos Reinan kapítulo shete. Kaminda mi ta bai lesa un teksto, pasobra e parti aki ta hopi importante. Dikon? Nos ta kòrda e historia ora ku Dios a derotá e sirionan dor di a laga e pueblo di Israel gana un viktoria riba e sirionan. Anto dado momentu e kampamentu di e sirionan a keda bashí, mi ruman Steven. Anto a bin kuater leproso. Anto mi ke lesa algu importante. Ban ku mi den Dos Reinan, kapítulo shete, mi ta lesa versíkulo ocho i nuebe. Dos Reinan capítulo 7, Dos Reinan capítulo 7, versículo 8 y 9 ta bisa lo siguiente. Ora ku e leprosonan aki a yega banda di e kampamentu, nan a drenta un tent i a kome i bebe, i a hiba for di einan plata, oro i paña i a bai skonde nan. I nan a bolbe i a drenta un otro tent, i a hiba algun kos for di einan tambe i a bai skonde nan. Versíkulo nuebe, Anto nan a bisa otro, Nos no ta hasi bon. E dia aki ta un dia di bon nobo, ma nos ta keda ketu. Si nos warda te ora di dia habri, kastigu lo bin riba nos. P'esei anto, ban laga nos bai konta e hendenan di kas di rei. Amen. Tremendo versíkulo, mi ruman. Wak, nos ta bibando den un tempu kaminda nos tin ku prediká e bon nobo. No ta bèrdat, mi ruman Steven? E mensahe di e tres angel. Anto, ora nos sabi esaki, wak e Beibel ta bisa, E, e, e kuater leprosonan a bisa, Nos no ta hasi bon. Ke men di, si mi keda sin prediká e evangelio, si mi keda sin prediká e bon nobo, e mensahe di e tres angelnan, mi ta hasiendo algu ku no ta bon. Anto e ta bisa, um, si nos keda ketu te dia dia habri, kastigo lo bin riba nos. I nos ta kòrda vários teksto den Beibel ku ta bisa, mi rumannan, ku ke men di ku si nos ai di esun ku no prediká e evangelio. E kuater leprosonan a bisa, Kastigu lo bin riba nos. Ta p'esei e forma pa hiba e bon nobo ta Un di e formanan anto tambe ta atraves di sèl. Ke men di nos no por keda ketu, mi ruman. No bèrdat, Steven? Sí, juist. Manera bo di bèrdat. Nos no por keda ketu. Anto tin un teksto tambe ku mi kier a kue, ya ku bo a bisa esei, Romano dies diesinku. Mi ta busk'é awor. Romano dies diesinku ta bisa algu hopi importante. E ta bisa, um, i kon nan lo prediká? Um, no, laat nos skohe Efesios 4. E ta bisa, laat nos skohe Efesios 3. Pasobra ken ku invoká e nòmber di Señor lo ta salbá. Awor, lógikamente, bo ke pa e hende invoká e nòmber di Señor p'e salba, no ta bèrdat? Pero wak e ta sigui bisa, Kon anto nan lo invoká esun den kende nan no a kere? Kon nan por, ke, kon nan por invoká e nòmber ei, Irving? Pasobra nan, nan no, pasobra nan tin ku invoká e nòmber di Señor pa nan por salba. Pero e, e versíkulo dieskuater ta bisa, Kon nan por invoká e nòmber di esun den kende nan no a kere? Ok? E ta bisa, Kon nan lo kere den esun Den kende nan no a tende. Ok? I kon nan lo tende sin un predikador? Ba mirele? I ta bisa kon nan lo prediká, kon nan lo prediká si nan no wòrdu mandá? Manera ta pará skibí, Ki bunita ta e pia di esnan ku ta prediká e evangelio di pas, esun ku ta trese notisia alegre di kosnan bon. A mir'é? Amen. Dus akinan nos ta konektá ku lokual ku bo a bisa hoy. Kon hende por sa, ruman Irving, kon hende por sa televidente si e evangelio no wòrdu prediká? Awor, Dios a duna nos e mandato pa bai i prediká evangelio, siña hendenan, boutisá nan den e nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Dus e mandato di Dios ta butá, e no ta un mandato di iglesia e ku a bini di un lider, e no a bini di un pastor, e no a bini di un organisashon, el a bini direktamente for di Hesus. Awor, ora nos bai riba e screen, Nos ta mira tambe, e ta bisa bo kon Dios ta prepará, nos ta den slideshow, kon Dios ta prepará, spera, sorry, ku e iglesia lo kumpli ku su mishon awe. Anto ta bisa yori, e formashon di gruponan chikitu komo base di esfuersonan kristian ta un plan ku a wòrdu presentá na mi komo esun ku no por faya. Te sita aki, ruman. Irving. E cita aki, ya basa bo ta kier pa pone riba screen, at e cita aki. El a wordo presenta na, na, na dje como uno cu no por faya. Kico bo bisa? Bon, korektamente, wak. Atrobe nos ta bira bolbe mira ke men di e palabra ta bisa nos ku E plan aki a wòrdu, e profeta inspirá ta bisa ku e plan aki a wòrdu presentá na dje komo un ku no por faya. Ke men, mi ruman Steven, esaki a bin direktamente for di shelu. Ta nifiká e ora ei ku pa nos por tin éksito den e predikamentu di evangelio, nos tin ku aktivá e plan ku no ta faya, no ta bèrdat? E plan ku no ta faya mi tin ku aktivá. Mi no tin ku pèrdè tempu riba otro kos ku kisas, kòrda bon, mi no a desbaratá niun otro sistema di di hasi e trabou misionero, pero ta wòrdu bisá ku e plan aki a wòrdu presentá komo un ku no por faya. Ke men di fe ora ku e profeta bisa ku esaki ta e plan ku a wòrdu presentá na dje komo un ku no por faya, Steven, mi ta un hende asina, mi, mi, komo ta bisa, mi ta bai pèrdè tempu riba otro kos. No ta bèrdat? Korekto, Mi si. tin ku bai na e plan ku no ta faya. Juist. Asina ki mi por keda kla mas lihe ku ta posibel, no ta bèrdat? Anto, e koki ta algu importante pa nos para ketu riba dje. Mi ta, mi, mi ta gosa e parti ku ta bisa, e plan a wòrdu presentá na dje ku komo un ku no por faya. Ke men di, atrobe nos ta mira ku e asuntu di sèl ta un mandato divino e ta. Nos a komprendé mi? Ke men di, mi motivashon ta pa nos join ku Dios den e mandato aki pasobra e ta un ku no por faya. Korekto. Ora nos wak e otro sita tambe riba screen e ta bisa si tin un number grandi di rumannan den iglesia, laga nan organisá den gruponan chikitu pa traha no solamente pa e miembronan di iglesia pero pa e no kreyentenan tambe. Ta nifiká eri ku e mandato ora nos mir'el a ta bisa si tin un grupo òf si tin un number di rumannan grandi den iglesia. Den otro palabra, ku e iglesia ta konsistí di un kantidat di hende, laga nan organisá gruponan chikitu, ku nos ta yama den otro palabra sèl òf grupo chikitu ta e mesun kos, ta un grupo kaminda e hende ta bini. Dus manera nos a splik'é den e episodio numero uno, ku ta mas fásil pa bo por um, dirigí, ta mas fásil pa bo por saka donnan, ta mas, no ku nos saka don, pero de otro palabra pa e hende por diskubrí su don, mihó bisá. Anto e hende ta haña chèns mas lié, e hende ta haña chèns di lesa un kon mas lié, e ta haña mas atenshon, e ta krese mas lié. Dus sèl ta algu hopi importante. Mi ta bole risa e sita atrobe di ruman Irving, e ta bisa si tin un number grandi di rumannan den iglesia, Laga nan organisá den gruponan chikí pa traha no solamente pa e miembronan, ok, pero tambe pa e no kreyentenan. Ke men di sèl, ora nos wak e broertje, e ta tantu pa e miembro komo pa e no kreyente. Ki bo bisa mi? Ok, korektamente. Manera bo ta bisa ei, wak, e sèl tin benefisio atrobe tantu pa nos komo kreyente i tambe pa e no kreyentenan. Pasobra nos tur dos ta krese spiritualmente. Wak, den e e e iglesia, cuando bo hopi bia e hende no por expresa su don facil. Nos ta comprende? Hende ta bin iglesia, pero den e grupo chikitu ei, e ta un parti cu bo tin mas atencion pa cada persona, ta berdad? Bo tin mas atenshon pa kada persona, manera nos a bisa siman pasá, bo por yuda nan identifiká don e hende ta sintié na kas. I no esei so, pero e ta bira mas fásil pa asina aki bo por bo por bo por sa nesesidatnan di otro tambe. Pasobra hopi bia hendenan tin tendensia di bin iglesia so skucha un mensahe bai kas. No bèrdat? Pero den e grupo chikitu hopi bia Nos ta dediká mas tempu na otro. Nos ta dediká mas atenshon na otro. Otro un parti ta wak. Bo tin asta aktividatnan sosial ku por wòrdu hasi den e grupo chikitu. Enton esei ta bai forma e amistat mas ainda. Pero e grupo chikitu e ta di benefisio tantu pa miembronan di iglesia i no kreyente. Dikon? Wak kiko e siguiente parti ta bisa bo, Steven. E siguiente parti di Obreros Evangélicos, página 201. Wak ke ta bisa. Prediká ménos i eduká mas, dirigiendo estudionan di Beibel i resando ku e famianan i e gruponan chikitu. Manera mi a bisa wei. E profeta ta bisa prediká ménos i eduká mas i dirigiendo estudio. Wak, den Ora bo bai iglesia hopi bia ta mensahe bo ta tende, no ta berdad? Pero den sel bo ta wordu educa mas, tin estudio biblico. No lubida, cuando bon e sel, esaki tambe ta un parti importante pa nos sa. Ora ta trata di sel, un ta un ta predicamento tin manera manera na iglesia. E ta un estudio bíbliko. Nos ta bezig ta eduká otro. Dikon? Pasobra e esnan ku ta presente, ke men di tantu e kreyente komo no kreyente tambe ta partisipá. Por ehèmpel, esun ku ta dirigí ta laga duna oportunidat na tur hende pa lesa tèks di Beibel. Ta wòrdu hasí preguntanan ta wòrdu hasí. Kòrda bon, sèl ta pregunta, kontesta. Te men di tin interkambio. Anto den interkambio hende ta siña hopi. Anto e kos ei ta masha importante. Ta p'esei e ta bisa prediká ménos, eduká mas, dirigiendo estudionan di Beibel i resando pa famianan den gruponan chikitu. Masha importante, pasobra den e parti di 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 sèl bo ta haña mas e parti di edukashon ta bin hopi dilanti i estudio di Beibel. Korekto. Anto e haya chèns pa, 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 komo ta bisa ei? E pa partisipá tambe. Anto e kos ei, e kos ei ta un kos ku mi ta gosa un mundu. Korekto, pasobra ora bo wak bon bèrdat na iglesia por ta ke men atrobe nos tin, laga nos bisa bo tin iglesia pero bo tin grupo chikí. Anto e benefisionan nos ta bezig ta tresiendo di e grupo chikí Pasobra ora bo wak bon bèrdat, laga nos bisa den iglesia ora bo tin un sermon, bo tin un sermon, anto e sermon e hende ta yega prediká kaba, amèn, ok, bo bai kas. Pero den e grupo chikí, bo ta trese den un forma di un estudio. Anto ora e hende tin pregunta, bon, kiko kiko ke men mil aña? Kiko ta nifiká diabel ta wòrdu mará ku kadena? Kiko esei ta nifiká? Bo ta hende chèns di bai, ok, so bo atenshon, e nan ta puntra mas lié. Anto kisas den iglesia no hende ta bai isa man pastor òf esun ku ta prediká, no ta bai, ke men no hende ta bai isa man, pero den sèl. Bo ta mas chikí, kisas bo ta den kas dje hende mes, òf bo a sera un amistat ku hende mes, lógikamente e hende ta habri mas, e ta puntra mas, e ta krese mas, i mañan Dios ke te mes ta sigui dunando e studio di Beibel. Esei e palabra ta bisa nos den Mateo 28, Bai i siña nan kumpli ku tur lokual ku ta. Wak, bo sa ke ta pasa hopi bia? Tin hopi predikamentu kaba. Pero loke e pueblo mester ta siñansa. Nan mester por komprondé e boluntat di Dios pa ku nan bida, kiko Dios ta verwagt, kiko Beibel ta siña, kiko e koi ta nifiká, kiko Dios ke pa mi alkansá promé ku su binida. Ke men di, e parti ei ta hopi importante, siñansa, manera ta bisa kinanan, prediká ménos, eduká mas. Ke men tin un falta di edukashon. Bo sa, mi ruman Irving, ora ku mi ta duna estudio di Beibel, ku Dios ta inspirá mi ku un tema, bo ta mira ku tin rumannan ku tin be tin tempu den iglesia kaba. Pero, tin hopi kos ainda ku nan tin duda den dje. Tin hopi kos ainda ku nan no sa. Anto bo tin mei bisa, ok, bon, ya, ta e hende, e lider of e, pres, e, e pastor of esun ku ta prediká ei, e mester a sòru pa nan ta bon nutrí. Bèrdat. Pero, no solamente esei, e otro banda tambe ta, e, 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 bo ta bisa ya, ok, e hende tambe mester hasi di su parti, studia, lesa, bèrdat. Pero mester tin siñansa, boso ta esei Hesus a bisa, mester tin siñansa pa e hende por krese. Di bèrdat mi ruman Urvi, boso komportá un hende por ehèmpel tin sinku seis aña den iglesia, pero ainda e no por splika por ehèmpel sierto temanan básiko. Por ehèmpel, ki ta pasa ora un hende muri? Ki ta pasa Si, ora un hende muri, kon nos ta salba? Kiko ta nifiká boutismo? Mester hasié sí òf nò? Mi ta salba òf si mi keda sin bout? Ke men kosnan, temanan básiko ku eigenlijk den sèl bo por plama e koi fe e otro masha fásil mes. Ki bo di, broertje? Sí, korektamente, mi ruman. Wak, manera, manera bo ta bisa hoy, mi a yami diferente bia den sèl ku a trese sierto temanan pasobra wak e kos ta ku den sèl bo ta bai bo ta amplia riba tur tipo di tema, ta bèrdat? Anto tabata tin rumannan ku ta di iglesia bisa mi, Homo brother, nunka mi tabata sa e koki asina. Ba mira ei, ke men di e eduká pasobra manera bo ta bisa woi den iglesia no lubidá mi rumannan nos ta sostené iglesia 100% meskos ku nos ta sostené sèl. Nos no ta apartando sèl for di iglesia. No lubidá, sèl ta parti di e iglesia. Ta bèrdat, Steven? Esei ta parti masha importante. Awor, awor promé ku e manera bo ta bisa awor ei, bèrdat, esei ta bon ku bo a trese punto dilanti pa hende no brua ku. No ta bèrdat? Korekto. Pero di mes nos tin ku komprondé kiko ta iglesia tambe, mi ruman Irving. Kiko ta iglesia? Sí. Bo manera pasobra iglesia, ora bo wak bon ta grupo di, bo ta kòrda ki Hesus a bisa, kaminda tin kuantu? Dos òf tres reuní den mi nòmber, einan lo e ta. Ke men iglesia di Dios a a bini huntu, fuera tin dos, fuera tin tres. Ya e iglesia di Dios t'ei. Di bèrdat, dus hopi bia nos ta verwagt, oké, Ta ta ora nos drenta e gebou, nos ta drenta iglesia. Ai, nos ta bai iglesia. No, nos ta e iglesia. Si nos sali for di gebou, no tin iglesia. De verdad? Cristo ta casá cu su iglesia. Ke men di, hopi bia ta bon, mi ta kere den studio na mas despues, nos lo amplia kiko ta iglesia den su totalidad, pa nos comprende ora ei, pa ora cu broertje menciona, nos suma Irving menciona esei, Ta hopi importante so nos no ta separá sèl for di iglesia pasobra eigen ta e men ko. Ora e rumannan ku ta den iglesia, den e gebou ei, bai den e sèl ta iglesia di Dios mes. Ke men e por separá. Ok. Anto, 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 lo, lo bo bai ripará ku ora bo iglesia ke men di ta, ta a forma sèlnan ku ta konsistí di sèl, lo bo bai ripará ku e iglesia lo bira mas dushi, mas atraktivo tambe. No, lo bai, lo, e lo e bira algu ah, maravioso. Amen? Ok, ok, amen. Anto, Biniendo bek riba un punto kinan Steven atrobe e ta bolbe bisa, Bini huntu den e siguiente den e siguiente sita, bini huntu den gruponan chikitu den atardi òf meinta tempran pa studia e Beibel. Selebrá reunionnan di orashon pa e Spiritu Santu por fortalesé, iluminá i santifiká. Algu masha importante mes. Ke men di kòrda bo no, den e sèl no simplemente ta estudia di Beibel so, pero wak nos ta buska presensia di Dios, roga na Spiritu Santu. Ta p'esei tin hopi kos ku bo por hasi pa ku sèl. Ta meskos ku bo ta buta siman di orashon den iglesia, bo por buta den sèl tambe. Ke men di e ta bai amplio, no? Pero e ta bole amonestá nos pa bini huntu den gruponan chikitu. Ke men ketu bai, loke ku nos ta mirando akinan, ku Dios ta yamando nos ketu bai na aktivá e gruponan chikitu. Enton e punto ei mi ke para ketu riba dje. Bèrdat. Bèrdat. No? Manera. Por ehèmpel, Sí? um, Sigui numa. ah, mi ta kòrda mi tabata bisa bo den siman ke men di kon un sèl a wòrdu stablesé, pero Dios ta bon. Pa bo mira kon Dios ta abriendo kaminda. Siman pasá djaweps nos a bai serka un Un amigu di mi ta bisa mi, e ruman aki e ke e ke buta su su kas disponibel pa forma sèl. Anto m'a bai serka dje, mi ku e amigu nos a kòmbersá. Mi ruman Steven, e ruman ta kla kla, su kas ta disponibel. E di ku mi, Bròder, mi tin yen yen di hende ku ke skucha palabra di Dios. Ki dia nos ta kuminsá? Mi di kuné, No, trankil, nos ta hasi e ahustenan pa nos kuminsá mesora. Ke men di, Ruman, wak, Dios ta habriendo e kamindanan, mi ruman Steven. Dios ta habriendo e kamindanan di forma maravioso. No ta bèrdat? Ta p'esei e palabra ta bisa bo, Kosecha ta grandi, pero trahadónan ta poko. No ta bèrdat? Anto, mi ta kere ta tempu pa nos por uni ku Señor den e mandato aki. Señor tin mester di trahadó. Mi ruman, no ta ku no tin kas òf no tin hende, pero mester di trahadó. Anto, nos mester ta disponibel pa Dios por usa nos. Bo sa, awor i bo ta papia, mi ta kòrda riba un versíkulo, Amos. Amos kapítulo 8. Awor ku bo ta bisa tin un ruman a yama bo ku tin hopi hende pa skucha e palabra di Dios, ke men di nan ta kla pa kuminsá, ruman Irving. Anto mi a kòrda mesora riba Amos kapítulo 8. Laga nos resé. Amos 8. Versíkulo 11 i 12, ke ta bisa, Mira, dianan ta bin, Señor Dios ta deklará, ku lo mi manda hamber riba tera. Ok? No hamber pa pan, ni set pa awa, ma mas bien pa tende e palabra di Señor. I hende lo kana zeilu, kana zeilu bai di un laman pa otro, i for di nort te pariba nan lo kana bai bin pa buska e palabra di Señor, ma nan lo no hañ'é. Ke men? Di otro palabra, nos ta bibando den dia kaminda tambe hendenan ta interesá pa skucha e palabra di Dios, mi ruman Irving. Hendenan, wak, manera bo a bisa hoy, kosecha ta hecho, pero tradó ta poko. Ke men Dios wak, ora nos a mira e, e pandemia aki a aktivá, ora nos a mira ku henter e ko a bin ku lockdown, ku kiko, nos a mira interes di hende a lanta pa skucha e palabra di Dios. Wak, tin ora Dios ta permití e kosnan aki atrobe, no ta Dios ta hasié, pero Dios ta permitié. Mesun kos den Job kapítulo unu, no ta Dios a hasi Job daño, sino ta diabel a hasi Job daño, Pero Dios a permitié pasobra Dios tabata tin algu di, di demostrá ku esei awe. I ta mesun kos, Dios ta permití enemigu bin ku su coronavirus. El a bin kuné, lockdown a drenta, mi ruman Irving, iglesianan a sera, pero ke tal si e grupo chikitonan tabata aktivá? Pablo sa ora iglesia a sera mi ruman Irving, kuantu rumannan tabata, bo sa, en buska di e palabra di Dios. Ah, nan ta buska loko loko ken ta trese, unda ta trese. Mira aki nos ta tin, komo ku ta tin lockdown, bon por a kore ku plachi number, ku tur eseinan. Nos tabata tin e cel online. Kuma e kon no a para. Nos ta tin e físikamente promé. Ok? Nos ta tin e, sí, ta tin e online. Despues nos ta bai físiko bèk. Despues nos ta bolbe bin bèk online. Pero mi ruman Irving, bo me a bin na Buena Vista. Bo me ta kòrda. Bo ta kòrda? Tremendo. Kon e sèl tabata tantu? E sèl tabata mas yen, òf e sèl a yena mes, mas yen ku na iglesia mes. Dikon? Pasobra tabata tin estudio di e Palabra di Dios i e nan tabata interesá ora ku bo habri e Palabra chikí chikí pa nan por komprondé henter e asuntu. Ke men di nos ta mira ku awe den e pandemia aki sèl ta un klave pa e Palabra di Dios plama. Ki bo ta bisa? Sí, korekto, korekto. Wak, mi ruman, un bia aki mi ta bin den otro un parti, pero laat mi bisa esaki promé, manera bo a bisa hoy. Wak, es Dios, bo sa Steven, por ehempel, mi ta mi ta manda mensahe tur dia pa hendenan, pero pa bo mira kon hendenan tin hamber i set dje palabra. Pasobra tin un dia kisas mañana un tiki so stroba ku m'a kai lat, ta mesora nan mes ta yama mi. Anto nan bisa mi, Bon brother, unda mi palabra di dia ku mi orashon di dia keda? Ke mendi ta nifiká ku Dios tin hendenan prepará. Pero hopi bia nos ta drumí. Anto a yega tempu pa nos lanta for di soño, pa nos por koperá ku Dios den e trabou aki. Nos no ta pèrdè nada. Awor, esei, esaki si ta importante, Steven, pa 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 nos sa. Pasobra nos no tin ku duna e enemigu niun chèns. Ke men esaki ta un hens, un tip pa tur ku ke bai lanta sèl tene kuenta kuné. Pa mantené nan mes na e reglanan di higiena ku tin stipulá. No ta bèrdat? Pasobra esta pa pa bo pa bo tin bo dos meter, no sabi tò, pa bo tin bo mòlkape, pa bo tin bo koiman, ke men mi mantené koi ya enemigu no ta haña niun chèns. Mi sa bo ta komprondé mi, mi ruman Steven. Pasobra enemigu ta buska kiko ta chikitu pa e por ta pa e por para sèl, pasobra e tin rabia riba sèl. Enemigu tin rabia riba e palabra di Dios. Enemigu no ke pa hende yega na konosementu di e palabra di Dios. Un ehèmpel, ki mi ke mendi? Pasobra ami, ami, ami ta un hende mi ta pensa hopi leu. Pasobra mi a pasa den vários eksperensia pa ku sèt. Kon un kos chikí por bira un kos grandi, krea un problema ku bo buta ku sèl por para mes. No ta bèrdat? Wak, nos ta keda sin mantené nos mes na e higiena. Ken ku ta ta mira nos ta reuní, yama e outoridatnan konserní, nan ta bin, anto nos tin problema. No ta bèrdat? Kòrda bon, Dios ta bisa nos pa nos E ta ku nos, pero nos tambe tin ku kuida. Kiko mi ke mendi? Pa nos hasi kosnan na òrdu. Bo komprendé mi, ruman Steven? Pa nos no duna e enemigu chèns. Juist, juist. E ta, e ta masha importante pa ora nos ta bai lanta sèl pa nos tene kuenta ku e punto ei. Amen? Korekto. Anto ora bo wak tambe riba e screen, mi ruman Irving riba e siguiente slide, e ta bisa reuní den gruponan chikitu pa studia e Skritura. Ke men ke tu bai e parti di estudio ta bin dilanti. Bo a mira? Lo boso no perde nada, pero boso lo gana hopi. Ke men ke tu bai e ta papia di estudio di e palabra. Estudio di e palabra. Laga mi bisa bo, ami mes wak mi stima e asuntu di sèl aki. Fe dia m'a boutisá, m'a kombertí, m'a boutisá. Anto m'a drenta den sèl. Ta bèrdat? Anto einana mes m'a gusta e forma. Anto m'a sigui ku e sèl. Ami ku mi ruman den Cristo tambe Sidney Isidoro nos a bai ami huntu kuné. Despues m'a konosé Irving tambe. Tambe meun pareu, Irvy tambe tin sèl. Despues nos ta bai huntu ku Chicho tambe, bo ta kòrda? Irvy, Sí, sí, sí. mi ta bai sèl, broertje, ta, nos ruman Irvy akinan ta tene sèl. Kiko, mi ta bisa e ban ku mi, bo ta kòrda? Pikòp blanku. Broertje ta bin buska mi. Despues, ora ku e bin buska mi asina, Ah, mi bo ta bo por bai. yama dokter bis'é, bo por a yam'é na telefòn tambe, Jesús, bis'é mi a kon bo tuma ta hende sinti bo drenta kurpa pa aki pasa nan en den e ayera. tema. Ah, ok, permíteme tuma un rato wak. Sende su mic, ora mi Sí, wak. promé ke bai, so na, Djis un rato, si tin un ruman ta den e Nan ta bai meeting, mitad di djis sinku, por pero sera e kasi mic bo un ta bo ta rato. yama promé ke bai. Ke mi debe sabi shari un bia abou anto? No, en bini. El a bai Paso el Ora mi rato, laga Richard nos. ku me la bel mi. Richard ku me la bel mi. El a. Ok. Ma drenta sera e ruman su mic. Ta konan ku ta sosodé. Permiti un ratu, televidente, lami djis. Konan ku ta sosodé, mi djis un ratu pa mi por ahí ku el a abri e nan mester a siguié kon online pero no ta nada. E ruman por ta skucha nos tambe den e chat. Ok, nos ta ei bek. Sí, mi ruman Irving bo ta ei, laga mi wak si mi skucha bo stem. Sí? Sí, ok, djis mi kier a wak si mi ta skucha bo stem. Ok. Dus nos ta riba e sita aki kaminda ta bisa studia e skrituranan. Reuní den gruponan chikí pa studia e skrituranan. Ok, dus ta hopi importante e parti di ser. Manera nos ta bisa hoy, si dice ku a kita mi konsentrashon un ratu. Dus manera nos ta bisa hoy Irving, e e tabata hopi importante, hopi dushi. Mi ta bai sèl ku Irving nobo nobo, men sa nobo nobo kabi boutisá. Irving ta bin buska mi aki, nos ta bai. Ta bai seka Chicho, bai seka Irvi tambe, sel Jackie. Despues mi me a cuminsa Sidney a yuda mi. Nos a bai cuminsa tene sel na Maripampun. Despues el a laga mi cu e grupo chikito di hobennan. El a sigui aya nan na Brievengat. Dus asina e sel a keda bai. Enton fe dje tempo ey mi ruman Irving nunca mas mi a lag'e bai, mi a keda cu sel. Awor ya nos ta kinanan dor di corona, de mes hopi hende no ta mag di ta den cas, sino nan ta bo ta haña boet. Dus e ora nos ta sigui ke sel tog, pero online. Dus a lo menos tanten nos por, nos ta sigui tog. Anto bo sa ki de kor mi ruman Irving, ora ku e kos ta den bo, nada no por para bo. No, no, no. Bo comprende? Dus e comienza den bo, maar dan bisa den bo sanger e comienza te sinta. Ki bo di? Wak, esei, esei te e punto, ta manera m'a bisa. Wak, ami a crece spiritualmente den cel. Ke me mi ruman Steven, mi sa e beneficio di kiko ta nifica cel. M'a desaroyá mi donnan spiritual den sèl. Dor di sèl m'a bin haña sa ta ki tipo di don mi tin. Ke men di, Anto, einan mi ta mira bèrdat e Palabra di Dios ta kumpli ku e plan aki a wòrdu mustrá na e profeta komo un ku no por faya. M'a mira hopi almanan bin na Kristu dor di sèlnan, sèlnan ku ami ta tin, sèl ku abo ta tin, sèl ku nos ruman, manera bo ta bisa hoy, nos ruman Chicho ta tin, sèl ku nos ruman Isidora ta tin, sèl ku diferente di nos rumannan tabata tin. Ke men di, Dios a bisa e no por faya. Manera bo di, Anto mi manera bo ruman di. wak fe ora ke no por faya. Mi ruman Steven, mi tin ku bai tòg e direkshon kaminda no por faya tòg. Claro, claro, so bo ke perde tempo no. Anto, eh, tin un, un parti mas importante, e ta bisa, wak, um, e, e siguiente slice, e, e siguiente conclusión, um, ta e base di e esfuerzonan cristian. Tur e sobra plan i métodonan di misioneronan avansá mester wòrdu hasí riba e fundeshi òf struktura di e gruponan chikitu. Ke men di, nos no ta deskartá ningun método misionero tampoko. Nos ta komprendé, mi ruman Steven? Korekto, sí, korekto. Pero, nos tin ku komprendé ku awendia, por ehèmpel, bishitá kas pa kas a bira un tiki fafelu. No ta bèrdat? Anto, e sèl, bo, e, ke men di, e, den e tempu ku nos ta bibando den e pandemia aki, e ta un di e métodonan super, pero super efektivo. Atrobe, mi ta bolbe bisa, mi ta keda bisa, Nos ta sostené iglesia 100% pasobra sèl ta parti di iglesia, no ta bèrdat? Hesus a stablesé e iglesia, pero nos tin ku paga atenshon kiko ta pasando rondó di nos. Nos ta mirando ku e asuntu di e pandemia aki ta kada rato iglesia ta dal sera. No ta bèrdat? Kada rato iglesia ta dal sera. Pero, ora bo bai wak bon, ainda ta keda e oportunidat tòg pa por tin un grupo chikitu di hende reuní. Ke mende ta nèt pa bo pa bo por organisá un sèl. No ta bèrdat? Ke mende nos tin ku kuminsá pensa seriamente riba e koi. Manera mi a bisa, wak, ami ta usa tur método misionero pa hiba e palabra di Dios. Tur manera. Korekto. Tur tur sistema. Sí, o sea, Dios, Dios no ta limitá tampoco, no? Dios tin, tin hopi forma, pero... Pero, e ta bolbe bisa ku tur e métodonan di misioneronan avansá mester wòrdu hasí riba e fundeshi òf struktura di e gruponan chikitu. Importante. Masha importante. Kiko bo ta pensa di esei? E ta importante, mi ruman. Sí, e ta hopi importante. Ta bai huntu. Sí, anto e, e ta bisa e mester wòrdu hasi riba e fundeshi òf struktura di e gruponan chikí. Ora mi para ketu tòg riba e parti akinanan, bo ta mira ku eigenlijk e iglesia pa e por, laat ons yam'é, e, e, e miembronan tur huntu, ei mester por Traha tòg den e forma, pasobra e forma di grupo chikí bo ta traha mas, laat nos bisa asin, bo por traha mas miyor o mehor. Tur hende ta aktivo, wak Dios ke, esei tambe ta un punto mi ruman Irving, Dios ke pa nos por ta aktivo. Bo komprende? Anto sèl ta aktivá nos, e ta yuda aktivá nos. Atrobe mi ta bolbe bisa manera mi a bisa siman pasá den e promé episodio, ora bo tin un grupo di iglesia, Bo ta bo tin un grupo di hende den un gebou. Ami ta stens wara ki ora e lider misionero sali, ki ora e pastor ta prediká, ki ora mi meta keda skonde. Mi meta skonde den banki, mi ta hasi nada, so te te rumannan, mi ta djis kana bai bin. Meeloper. Pero den e grupo chikí un tin tempu pa kana bai bin, bo por skonde. E grupo ta chikí, tur hende ta mira bo. Bo tin ku sali asi ko. Oh, E ta, bo ta haña bo ta bai drenta den partisipashon. Korekto, si. Anto, hopi bia bo ta haña bo hende ta skonde pasobra e no sa kon pa hasi e kos. Bo ta komprende mi? E tin gana pero e no sa kon pa hasié. Nunka a wòrdu di trena dje pa hasié. Anto, praktikamente Den e grupo chikitu bo por train e hende pa hasi tur esakinan. Awor, mi ta bolbe para ketu riba e kos, e ta bisa bo ke mendi ora bo wak bon ku e grupo chikitu ta e fundeshi, anto riba dje tin ku bin tur e otro metodonan misionero. Mi sa ku bo komprondé e parti, Steven. Na, pidi ta bon pa bo amplia un tiki, pasobra e ta nesesario pa nos komprondé. Sí, ke men di e grupo, e sèl ta e fundeshi básiko pa tur otro kos por sigui krese. Meskos ku Kristu ta e fundeshi di e iglesia, e ta bisa bo ku sèl ta e fundeshi di tur obra mishonero. Ta sin Hesus a kuminsá tambe, tòg? El a kuminsá ku su diesdosnan tambe. Korekto. Ke men, dikon? Pasobra mi rumannan, atrobe den e sèl bo por desaroyá tur e métodonan misionero aki. No sa kon manera mi ta p'esei sèl ta e fundeshi. Den sèl bo ta siña prediká, den sèl bo ta siña resa, den sèl bo ta siña resa Beibel, bo ta siña kue bo tèks di Beibel. Ke men di un un den sèl bo ta bo ta bo ta siña konosé tur bo donnan. Anto un otro un dia nos lo bin p'esei ke e e e e foyeto ta den sèl bo por yuda, den sèl ma nos a mi ta kòrda un biaha mi sa ku bo ta kòrda e programa ei, nos tabata tin e foyeto ku ta parti kon pa yuda e rumannan identifiká nan don. E kos ta den sèl nos tabata hasié, bo ta kòrda? Korekto, sí. Anto e kos ei atrobe mi ta bolbe bisa ta p'esei e sèl di fundeshi. Pasobra einan via di e sèl bo por desaroyá tur bo donnan spiritual. Amen? Juist, juist. Anto, ya, mi ta bisa mi mes. Mi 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 pa duna un testimonio, mi ta kòrda un bia Irving, nobo nobo, mi ta sinti e yamada di Dios pa prediká. Sinti e yamada di Dios, bo ta kòrda bo mes a duna mi un buki un bia E Laico y su Fe, mi sa si bo ta kòrda. Sí, sí, korekto. Sí. Buki masha bieu mes. Laico Sí, y sí. su Fe, mi ta kòrda e koi anto esei ta e buki ku mi a studia, bana mi unu. Anto esei ta e promé buki ku mi ta studia, ta tin pregunta kontesta. Anto esei mi ta studia, traha e powerpointnan, mi a kuminsá nobo nobo, mi sa nobato nobato, pero e Spiritu Santu tabata empuhá mi, anto mi no ta sa kon pa kuminsá, pasobra den iglesia mi ruman Irving ya tin un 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 hendenan ku sa prediká normal kaba, e schedule t'ei. Di bèrdat, ami ta nobo nobo. Komo ne, ya tin kiko, lider di kiko, kiko, ami ta nobo nobo den banki. Pero, den e sèl atrobe, mi ta kòrda un bia, bo sa, mi ta sinti e yamada, pero mi sa unda pa mi, kon pa mi kuminsá. Enton mi ta kòrda un bia, mi ta bisa Isidoro, mi bis'é, mi tin kuminsá. E ta bisa mi, sí, sí, kualke dia. Mi bisa, pero ei me mi ta bisa den mi mes, Dios laga e lubidá riba mi. Dios laga e kòrda ku mi a bis'é, osea, miedu, no? Pero despues un dia di ku mi, bo sa, Steven, mi tin un bai tene sèl otro kaminda. Anto no tin hende pa tene sèl seka dje na brievengat ei nan. Anto mi di kuné, bon, mi ta hasié. Ta mi awor, mi no sa kon pa kuminsá traha tema, pero mi a bai. Mi a traha tema. Pero m'a bai, anto m'a bai. Esei tabata mi promé bia ku m'a duna e studio. Anto asina ei m'a kohe konfiansa tòg, mi bisa ya oke, mi ta bolbe bai di dos bia. Anto asina ei m'a sigui desaroyá, desaroyá te te despues e tabata bai muchu mas mihó. M'a siña konfia, dependé riba Dios den kon pa traha tema, kon pa presentá tema. Tur kos ta basá riba dependensia di Dios, nada di mi mes, nada di nos mes. Anto, esei awe bo bisa ta produkto di sèl. Bo wende ti dem a siña, ti dem a krese. Wak, ta probá, ta probá ku no, mayoria djendenan ta probá ku hopi djendenan ku a keda den iglesia awe ta hendenan ku a pasa dor di sèl. Nos a komprendé, e ta probá, mayoria anto. Nos a komprendé mi ke mendi e ta importante, e ta importante. Anto, ora nos wak e siguiente slide, Steven, e ta papia di ku e plan di sèl òf gruponan chikitu, bai na e siguiente slide. Sí, Bo tine? den dje aki. E plan di sèl òf gruponan chikitu ta bai mas ayá di e inisiativa òf inventonan humano. Bo sa komo nemi? Pasobra tin hende ta pensa ku ta ta bosnan kosnan ku bosan ta bin kuné. Mi rumannan, e sèl ta bai mas ayá di inisiativa òf inventonan humano. Ta Dios i solamente Dios ta e kreador i promotor di e idea di organisashon di gruponan chikitu pa e trabou di sèl. Anto, bo ta, nos ta bai mira esei tambe den e struktura ku Dios a buta den organisashon di e pueblo di Israel. Ke men di fe di e nannan Dios a buta e sistema ei kaba. Mi sa kiko bo ta pensa. Bo tin algu di bisa riba esei? Promé No, ku nos bèrdat. drenta den dje? Bèrdat. Ora bo wak bon tambe kon Dios a forma tambe. Dios semper usa e método grupo chikí. Bo ta kòrda ora ku Moises tambe Bo ta kòrda esei Irving ora ku Moisés tabata kansá en sa kon e sigui di ku Señor bon ta trabou ta pisá ki Dios a bis'é? Ora ku ki su su ki Yetro a bis'é? Yetro di wak organisá grupo. Bo a mir'é? Organisá wak esei ta e mihó forma. Moisés ta kansa su kurp. Ke ta? Dios a bis'é, Bo so no por hasi e trabou aki, bo ta Bo muri. so no por hasi koi. Wak, bo sa ki deko? Manera awe tin miembronan ta keha, anto nan ta bisa mi, Pastor, tin basta di sin di sin bishita mi. Ta bèrdat? Òf ki tal lider nan sa me ku mi t'ei, mi ta malu, nan sa mes. Pero bèrdat, tin be tin hopi iglesia, wak, tin iglesianan tin hopi miembro. Ta bèrdat? Anto den e grupo chikí tin mas atenshon. Hende bisa, Ei, bèrdat, tal ruman no a bin. Ke pas'é? Esun ku semper ta sinta den e huki ei, unda e ta? Tal ruman ta busk'ele pa bin kas di kende ku nele. Anto, unda e ta? Ah, no, e ta malu. Oké, ban bishit'é, ban resa kuné. Ke men e atenshon ta hopi mas serka ku ora bo tin un iglesia ku ku di baina bo sa ken t'ei. No bèrdat? Sí. Korekto. Wak, mi, mi, mi ke lesa tòg e tèks ku bo a bisa awor. Pasobra e ta importante pa ora nos papia un kos nos komprobé tambe. Ta bèrdat, mi ruman Steven? Wak, mi ke pa bo pasa na e siguiente slides pa nos mira kon e nashonnan tabata partí den Cuando bon, e nashon tabata un nashon grandi. No? Kon bo ta kuminsá deal ku tur hendenan? Ah, bo. Bo por. Wak, e nashon tabata partí den tribu, klan, famia, kasnan. Bo mira ei? Den gruponan. Awor, wak e konseho ku Yetro a duna Moises, ku nos ta haña den Éksodo kapítulo 18, versíkulo 21 te ku 23. E ta bisa asina aki, Ademas, skohe for di henter e pueblo Hombernan kapas. Bo tene el, Esteban? Bo tene? Dal bai numa. Ok. Ademas, skohe for di henter e pueblo hombernan kapas ku ta teme Dios, hòmbernan konfiabel, esnan, skucha bon ke ta bisa, ku ta odia ganashi, desonesto i pone esakinan riba nan komo lidernan di mil, di shen, di sinkuenta i di dies. Ku otro palabra, hòmbernan konfiabel. Laga nan husga e pueblo tur ora i laga nan hiba tur asuntu difísil serka bo. Ma tur asuntu simpel nan mes mester husga. Asina lo ta mas fásil pa bo i nan mester karga e peso huntu ku bo. Anto wak kiko e ta kaba bisa aki, Si bo hasi e kos aki i Dios ordená bo asina, e ora ei lo bo keda pará i henter e pueblo aki tambe lo bai nan lugá na pas. Awor, bai na e siguiente slide pa mi pa nos wak un kos, Steven. E konseho di Yetro pa Moises tabata konsistí di tres parti, Skohe hòmbernan ku sierto karakterístikanan, dos, hasi nan responsabel riba un kantidat di hende, tres, esnan ku a wòrdu skohí a asumí e trabou di husga esnan ku tabata bou di nan enkargo. Awor, nos ta bai wak kiko tabata e konsekuensia òf e resultado di a hasi manera Dios a inspirá Yetro pa Moises hasi. Unu ta, wak e konsekuensianan awor. Esaki lo hasi e karga di Moises mas fásil. E karga di liderazgo lo a wòrdu hibá dor di mas hendenan. Tres, Moises lo a keda ku mas tempu pa dirigí su pueblo. Kuater, e pueblo lo a bai su meta na pas. I esei, e konan aki ta mesun kos, mesun forma nan ta funshoná den nos iglesianan tambe awe. Si nos aktivá i buta e plan di sèl i esta si nos koperá ku Dios den e plan di sèl. Ke men di e mesun kos ku a sosodé den tempu pasado ei, e ta e mesun funshon e tin pa nos iglesia awe tambe. E karganan di e lidernan ta bira mas fásil. E karga di liderazgo lo wòrdu hibá pa mas hende. No ta un hende so ta yeta hasi yen kos. No ta bèrdat? Ora un hende hasi e diabel ta gusta e koi. Un hende so ku yen kargo, despues bo no tin tempu pa dediká bo bida na Dios, bo ta muri spiritualmente ku tur e otro konsekuensianan ku por bin. Anto, manera mi a bisa, e lider lo keda ku mas tempu pa dirigí su pueblo i e pueblo lo yega su meta na pas. Amen. Tremendo e parti tambe ta. Anto, ora nos sigui wak no ta eso, pero bo ta mira kon Hesus, manera ta bisa kinanan, di kiko e modelo stratégiko di Hesus tabata konsistí. E ta bisa, Hesus tabata un lider di grupo chikitu, ok? El a invitá un grupo chikitu pa reuní huntu kuné, ok? Nos ta kòrda, ok? Su siñansanan tabata speshalmente dirigí pa su disipelnan. Kemana segun ku Hesus tabata kana, segun ku Hesus tabata move, e tabata siña e disipelnan fe. E tabata siña nan dependensia riba Dios. E tabata siña nan kon resa. Dus e tabata un modelo komo lider di e grupo chikitu. E tabata e modelo perfekto. Paso, no ta kòrda ora nan ta mira Hesus, nan bisa, bon, ta kon Hesus ta hasi? Ta kon Hesus ta prediká tur lokual ku e ta prediká? Pero kiko el a hasi? Hesus nan a mira ku e sekreto tabata sinta den orashon. Despues kiko? Ata Hesus ta sana hende. Ata Hesus ta hasi kiko? Dus nan tabata vòlg Hesus, anto Hesus tabata tin atenshon speshal ora bo wak bon. Hesus ta tin atenshon speshal riba su disipelnan. Nos a mira ele? Dus kada be dor di e grupo chikí tabata mas fásil. Ora bo mira un multitut, e ta bira fofelo. E ta bisa, E personanan tabata identifiká Hesus komo maestro, un maestro, ok? E versíkulonan tin nan nos por lesele. Um, Hesus tabata konsiderá nan hopi yegá na dje, manera su mama i su rumannan. Wak, e koi ta solamente den grupo chikitu bo por hasié. Di bèrdat, den grupo grandi e ta bira difísil. Dus e método aki ketu bai nos ta mira Ta di Hesus. Punto numero 5. El a duna nan informashonnan speshal, ok? Punto numero 6. Nan lo tabata e kanalnan pa medio di kua Hesus lo a sirbi e multitut. Nos sigui wak algun punto mas. E ta bisa kua tabata e propósito ku Señor tabata tin ora ku el a skohe e grupo chikitu. E ta bisa, I el a nombra 12 pa nan por ta huntu kuné i pa e por manda nan bai hasi kiko? Prediká. Pa nan tabata kiko? Huntu kuné. I pa nan kiko? Pa manda nan prediká. Manera nos a bisa hoy, mi ruman Irving, ta mas fásil pa siña esei si kada un lider asumí su responsabilidat. P'esei kada sèl tambe, mi ruman broertje tambe, no ta un kos pa loko. Mi ta kere ta bon No, no. ku lo por splika esei tambe, ku no ta ora ku hende skucha nos awe, e ta bula bai bisa, ok, la mi habri mi kas, invita hende pa tene parti. Mi, mi sa si bo por djis klara esei di un manera bunita, Sí. komprendibel. Sigur mi ruman Steven, wak. Formashon di sèl no ta un kopa loko. Wak. Na promé lugá, ami normalmente unda ku mi ta bai funda un sèl, semper mi ta buta un siman di orashon. Di bèrdat, promé kos ku mi ta hasi, un siman di orashon. Un siman di orashon pa por konsultá ku Dios. Pasobra wak mi rumannan, promé hopi bia no, nos no tin éksito den e trabou pasobra nos no ta konsultá ku Dios, nos ta bula hasi kos pa loko. E promé kos ku nos tin ku hasi ta konsultá ku Dios. David a siña, for di e bida di David nos ta siña koe. Kiko ku David tabata hasi? E tabata konsultá ku Dios. Anto nos tambe mester konsultá ku Dios. Anto durante di e siman di orashon ei, mester tin hopi orashon, anto e siman di orashon ei mi ta but'é pa miembronan di e sèl so, mi no ta but'é pa bishita. Ta komprendé mi ruman Steven? Pasobra lo bai ta sierto temanan spesífikamente pa nos mes, pa nos por konsagrá nos mes totalmente na Señor. Pasobra mi ruman wak, Satanas Tin masha rabia riba e asuntu di sèl aki. I nos sabi di esaki tambe, Steven. Kuantu atake ta bini ora bo trata, ora bo ke trata tópiko di sèl òf bo ke trata di bai lanta sèl, ta masha ko bo ta haña bo kuné. Pero, no lubidá, nos tin un Señor Hesus ku ta nos lado ku nunka pèrdè un viktoria. Ke men di simplemente nos tin ku hinka e kosnan den su man i dependé riba dje i sigui su instrukshon. Ta p'esei, promé ku nos kuminsá sèl semper mi ta hasi e siman di orashon pa di tema spesífiko pa prepará nos mes komo miembro, pasobra komo miembro bo mester sa kon pa deal ku e bishitanan, tur eseinan nos ta bin papia despues den otro kapasitashonnan ku nos lo bai tin, ke men di e ta sumamente importante. Anto un parti importante mas ku tur kos ta hasi hopi orashon. Promé ku bo lanta sèl mes, si bo tin gana i deseo pa lanta un sèl, kuminsá hasi orashon. Kuminsá hasi orashon, pidi Dios pa por dirigí bo i buta e hendenan adekuá pa yuda bo pa ku e formashon di e sèl. No, sumamente importante. Anto, mi ta keda a para riba e punto aki, Steven, orashon. Mester resa hopi pa e sèl. Korekto, Mester sí. resa hopi pa e sèl. Kòrda bon, den e sèl tambe, bo tin e parti di, e parti di orashon tambe ta bin dilanti ku ta un parti importante. M'a mira kon Aparte di e parti di orashon, Dios a sana hende, Dios a restorá matrimonio, ke men di Dios a restorá bida spiritual di hende. Wak, ta, ta, ta algu, wak, mi tin ku bisa bo, Steven, ta algu ku mi tin un goso inmenso den dje. Bo komprendé? Anto, e kos aki e ta, e, e, e ta algu formidabel. Awor, Correcto. Pa nos djis avansá un tiki, ta bon pa nos wak kon e iglesia primintivo tambe tabata funshoná. Ban ku mi n'e siguiente slide, Steven, pa nos wak kon e iglesia primitivo tabata funshoná. E modelo di e iglesia primitivo. Unu, nan tabata tin reunionnan na kas, nos ta mira tur e tèkstnan, Echonan, nos ta mira nan. Nan tabata kompartí e kuminda na kas. Nan tabata stablesé iglesianan na kas, bo mira ei? Nan tabata evangelisá na e kasnan. Ok. Kiko mi ke bisa ku esaki? Tabata un famia den tur kos i e senario komun den kua nan bida tabata pasa tabata e intimidat di un hogar. Ok, mi ruman Steven? Ke men di, Awor, promé ku bo ban e siguiente slides ku mi pa nos wak algu importante. E siguiente slides ta bisa, Hopi tabata e kosnan ku e iglesia aktual e iglesia a pèrdè ora ku el a bai for di e lider, skucha bon ke ta bisa, ora ku el a bai for di e liderazgo i e partisipashon aktivo. Bo a mira ei? Den sèl bo ta haña bo ku partisipashon aktivo. Anto e ta bisa, Sí, for di e liderazgo i partisipashon aktivo di tur e kreyentenan pa bai den un edifisio straño ku a hasi ku e iglesia primintivo a pèrdè e amor i e unidat ku tabata kompañ'é den e promé añanan. E men di, ora nos wak e puntonan aki, bo ta mira ku e sèl ta desaroyá liderazgo, e ta desaroyá partisipashon aktivo, e ta fomentá unidat i amor. Mi sa kiko bo tin di bisa di e parti ei, Steven, pero e ta sumamente importante. Anto, e iglesia, e iglesia a bai for di e, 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 for di e E método ei, e forma di e iglesia primitivo. Anto mi ta kere ku ta ei nos tin ku bai bèk. I nos tin tambe un pregunta tambe ku a drenta mi ruman Irving. Tambe tin un hende ta puntra si hende muhé por dirigí sèl. Mi ta kere dor ku nos tempu ta Hasi e pregunta kabando. atrobe, mi tende bo bon, Steven? Sí, tin un persona ta puntra si hende muhé por dirigí sèl. Ok, dus si hende muhé por dirigí sèl, mi ta kere den e kaso aki kisas loke e persona ke men ta ku si e hende muhé por ta lider òf na kabes di e sèl a por dirigí esaki. Dus, wak nèt awor ki un telefòn a drenta aki, mi djis parele. Sí, dus eseinan ta punto si hende muhé por dirigí sèl. Mi sa si ta algu ku bo por kontest'é òf nos ta ward'é pa un otro tema. Bo sa kiko ta pasa, Steven? E ta bon pa nos lag'é pa un otro okashon. Mi ta kere e e pregunta ei nos lo bin riba dje e próksimo siman. E próksimo episodio, mi sa ki bo ta pensa òf bo ke bisa algu. Mi ta kere ta bon. Sí? Sí, net un hende ta yama den e programa, mi no sa si mi kuese ta bay zona bon. Dus um, p'esei ma jis um, cancel e call. Pero ok, mi ta um, nos ta bin bek riba dje di kon boso tempu tambe bai. Sí, Nos den eh, tin ku próximo rond af. episodio nos ta bin kuné, mi ruman Steven. Ablief? Kon ta? Di den e próximo episodio Sí. nos ta bin riba e pregunta di e ruman e. Korekto, pasobra e ta importante di kon pasobra tambe tin hende tin e nan tin e preokupashon i òf kisas pasobra tin hende muhernan tin nan kas disponibel. Anto bo ta ña bo tin be tambe ke kaso ruman Urvi ku nan ta bisa ey wak un tin hende hòmber ta bezig anto laga nos aktivá nos mes tambe mesora e ora. Dus bo tin tur e tipo di kosnan ey, e aspektonan ey ku nos tin ku bay toka. Anto e ora e bèrdat mi ta kere e ta un bon pregunta, nos ta bin bèk riba dje. Pero pa nos klousura awe nos ta tene esei na mente. E ta bisa laga nos ban bèk na e plan di e sèlnan. Nos no por wak e gruponan chikí komo otro opshon di e programa di iglesia. Ta e plan di e iglesia, e ta bisa akinanan. Dus e ora ei nos nos lo bin toka e ora ei bèk e episodio numero tres tambe ku ta un tema hopi interesante mi ruman Irving. Kora bon e idea di e episodionan aki ta simplemente promové, motivá e gruponan chikitu i atrobe nos personal loke nos no tin niun ganashi personal kuné, pero nos nos ganashi ta si ora nos mira hendenan krese spiritualmente. Ke men di pa nos komprondé djis pasobra si tin un hende ta wak nos promé bia di ruman Irving bo ta nan ta pensa ah kita algu di Steven ta algu di Irving pero no nos ta gewoon simplemente motivá anto kisas abo te na Boneiru ya ku mi no konosé ta aktivá e kòki den bo kas ayenan gana masha hopi alma mes krese rumannan ta krese por esei nunka mi konosé bo abo tampoko bo a skucha e video so. Via YouTube of Facebook of live riba Ainda Tin Speransa TV. Ke men sin ku mi konosé bo, pero e mensahe yega serka bo, ba aktivá. Dus den e kuadro ei mi ta bisa, nos no tin nada personal ta risibí for di esaki, pero loke nos si, loke nos, loke ta, ta e satisfakshon ku nos tin di mira otronan krese, otronan entregá nan bida na Kristu, motivá otro. Dus e programa aki Ami ku Irving ta trese ta simplemente pa motivá, guia pa rumannan aktivá e sèlnan i kuminsá prediká pa hasi e obra di Hesus. Bo lastu palabranan ruman Irving pa nos por klousurá? Sí, manera bo a bisa hoy mi ruman Steven, wak, pa ami, bo sa kiko ta un satisfakshon? Mi ke pa hende eksperensiá e loke ku mi tambe a eksperensiá. Mi ke pa hende eksperensiá e goso ku mi tambe ta eksperensiá dor ta di dor di ta partisipante i ta dirigí sèlnan. Dikon? Wak. Um, bo sa kiko ta un goso? Di mira un hende ku kisas ku tabata den un sèl, mañan ku Dios ke, ta trese palabra of e tambe a forma sel, ke bini e forma ku nos a krese ta un satisfakshon pa nos mira otro tambe krese. E koki tin kuen di nos, e koki ta di Dios e ta. Nos ta simplemente kolaboradornan ku Dios. I manera mi a bisa na prinsipio, e kosecha ta grandi i trahadó ta poko. Ta p'esei mi ta bolbe sera ke último parti ku bo a bisa, mi rumannan, laga nos ban bèk na e plan di e sèlnan. Nos no por wak e gruponan chikitu komo otro opshon di programa di iglesia. E ta un plan di iglesia. Ke men di, ta p'esei e e programanan aki lo bai bin, nos lo bai ta den sekshonnan tremendo. Anto, ta pa motivá hendenan, manera mi ruman Steven a bisa hoy, no ta ami kos, no ta pa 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 ni ni Steven su kos, ta plan di Dios. Nos ta simplemente motivá nos rumannan pa aktivá ku nos, aktivá ku Dios i kooperá ku Dios den e plan di di e sèlnan, pa asina aki nos por apurá e binida di nos Señor Hesus. Amèn. Hey, danki nos ruman Irving tambe. Nos ker agradeci un y tur pa por a join nos tambe via Facebook, via YouTube. Tambe un bendicion special pa tur e rumannan cu ta bezig ta wak nos riba YouTube live awaki, esnan riba Facebook y esnan tambe cu ta wak nos via e canal Ainda Tin Speransa. No lubida, download e app di Ainda Tin Speransa TV. Bo ta subi gewoon www slash download. Anto ora bo skibi e slash download, bo ta bai direct na e pagina di download. Anto inan bo ta download e app, installer riba bo telefon. Anto inanan di mes bo ta yega gewoon habri e app. Click riba TV, bo ta haña e televishon Ainda Tin Speransa, òf bo ta click riba radio, bo ta haña radio Ainda Tin Speransa ku un kantidat di programanan bon, tresé pa vários di nos rumannan ku tin mainta ku Dios, tin matutina, lès di sabaskol i vários otro programa, programa pa mucha, ku tur eseinan. Dus, download e app òf wak nos gewoon via dje website òf riba Cariflix tambe. Si bo buska Ainda Tin Speransa of ATS TV riba Cariflix of tambe via um, um, otro medio bo ta haña nos tambe. Asina ta share e programa aki lo ta bai ta riba YouTube, riba nos kanal di YouTube, um, bo ta skibi gewoon Ainda Tin Speransa of youtube.com slash Ainda Tin Speransa. Bo ta haña tur e videonan i esaki lo bai ta Riba YouTube aki próximamente 20 minuut lo e ta riba YouTube. Bon, ku Dios benshoná kada un di boso, laga nos tin un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo yama bo danki, Señor, danki Tata un bia mas di por acompañá nos den e tema aki. Uh, benshoná kada un persona ku ta wake i tambe ku lo bei wake. Tata permití ku e tema aki, Señor, a inspirá nos, ba inspirá ruman Irving tambe ke parti di sel, ba inspirá mi tambe, Señor, pa e parti di e sel, i ken sa, Señor, abo so sa, abo so sa kiko ta e motivashon i kua ta e personanan ku ta aktivando awoki ku sel òf gruponan chikitu di nan diferente kasnan, barionan, kaminda nan ta, sea online òf físiko presente na kas di otro. Señor, permití ku e video aki por yega i alkansá kurason di fielnan, pa asina ei nan por gana almanan, manera bo Palabra ta bisa den Mateo 28, 19 te ku 20. Danki, Señor. Benshoná Irving tambe, Señor. Ta nos orashon den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Televidente, te na un otro ocasion cu Dios su poder. Ainda Tin Speransa HDTV ta presenta e programa cu a toca curasonnan, Transforma pa Sigui. Un programa dedica pa educa y siña den tur area di bida. Abo mester y ami tambe mester. Ta p'esei awe den e programa aki, Manera Beibel ta bisa ku for di infansia bo a konosé Skritura Santu, kualnan por duna bo e sabiduria ku ta hiba na salbashon pa medio di fe ku ta den Kristu Hesus. Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den hustisia i pa e hende di Dios por ta perfekto, Ekipá ku tur bon obra. P'esei, bo programa Transformá pa Sigui lo dediká na eduká, siña, guia i spièrta ku bo ruman stimá den Kristu, Steven Christina.